Matthieu chapitre 16, dal verso 24 al verso 28. du verset 24 au verset 28. Amen. Amen, amen. Leggo la parola di Dio. Je lis la parole de Dieu. Il titolo da prendere la propria croce. Le titre, c'est Prendre sa propre croix, sa croix. Allora Gesù disse ai suoi discepoli: Alors Jésus dit à ses disciples, se qualcuno vuole venire dietro a me, si quelqu'un veut me suivre, rinneghi se stesso, il doit se régner lui-même, renoncer à soi-même, prenda la sua croce e mi segua. qu'il prenne sa croix et me suive. Perché chi vorrà salvare la propria vita En effet, celui qui voudra sauver sa vie la perderà. la perdra. Ma chi avrà perduto la propria vita per amore mio Mais celui qui la perdra à cause de moi la ritroverà. la retrouvera. Che giova infatti all'uomo Que servirait-il à un homme se guadagna tutto il mondo e poi perde la propria anima? de gagner le monde entier et perdre son âme? O che darà l'uomo in cambio dell'anima sua? Ou que pourra donner un homme en échange de son âme? Perché il figlio dell'uomo verrà nella gloria del Padre suo En effet, le Fils de l'homme va venir dans la gloire de son Père con i suoi angeli, avec ses anges. e allora egli renderà a ciascuno secondo il suo operato. Alors il traitera chacun conformément à sa manière d'agir. In verità vi dico En vérité, je vous le dis, che alcuni di coloro che sono qui presenti non gusteranno la morte que quelques-uns de ceux qui sont ici présents ne mourront pas finché non avranno visto il figlio dell'uomo venire nel suo regno. avant d'avoir vu le Fils de l'homme venir dans son règne. Amen. Amen. Allora noi benediciamo la parola Nous bénissons la e noi parole ringraziamo il Signore et nous remercions le Seigneur per questa giornata, pour cette journée, per questo servizio. pour ce service. Noi lo preghiamo di benedire la parola. Nous prions le Seigneur de bénir la parole Io prendo autorità et je prends per autorité cacciare via pour chasser da questo luogo, da ogni cuore, de ce lieu et de chaque cœur ogni spirito tout esprit che non confessa il nome di Gesù. qui ne confesse pas le nom de Jésus. Ogni spirito di Tout dubbio, esprit di dubbio, de doute, ogni spirito di disordine, tout esprit de désordre, ogni spirito che fa che mentre parliamo di Dio la nostra mente pensa a qualcos'altro. tout esprit qui fait en sorte que lorsque nous parlons de Dieu, notre esprit pense à autre chose. Tutti questi spiriti maligni Ces esprits malins, li leggo e li mando nei luoghi aridi. je les lis et je les envoie dans les lieux Nel arides, nome potente di Gesù Cristo. dans le nom puissant de Jésus-Christ. Invoco il sangue dell'agnello su di noi. J'invoque le sang de l'agneau sur vous, Il sangue che lava ogni iniquità. le sang qui lave toute Il iniquité, sangue che lava ogni malattia. le sang qui lave toute Il maladie, sangue che ci rende puliti e bianchi davanti al le Signore. sang qui nous rend propres et blancs, Che possa fare e avere tutto il suo effetto su ognuno di noi. qu'il puisse faire et avoir tous ses mérites sur chacun de nous. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus, Invoco lo Spirito Santo su ognuno di noi. j'invoque l'Esprit Saint sur chacun de nous, Il consigliere e consolatore. le conseiller, le Il consolateur, nostro insegnante. notre enseignant, Che possa fare la sua parte. qui puisse faire sa part Adesso. maintenant, Nel nome di Gesù. au nom de Jésus. Grazie Gesù. Merci Jésus. Amen. Amen. Ci accomodiamo. Nous nous 5 asseyons minuti. 5 minutes. È un passo sul quale ritornerò C'est un passage sur lequel je reviendrai perché è breve ma lo trovo abbastanza importante. parce qu'il est bref, mais je le trouve assez important. È il Signore Gesù che parla, C'est le Seigneur Jésus qui parle. non è ancora morto, Il n'est pas encore mort. parla ai suoi Il discepoli, parle à ses disciples. parla a coloro che gli sono dietro, Il parle à ceux qui lui sont derrière lui, quelli qui che le gli sono suivent. accanto, Ceux qui sont à in côté de lui realtà a coloro che lo seguono. et à ceux qui le suivent. Ma Gesù dice, Mais Jésus dit, se qualcuno si quelqu'un vuole venire dietro a me,
veut venir derrière moi, Ma questi discepoli che sono stati chiamati, che sono dietro di lui, mais ces disciples qui ont été appelés et qui sont déjà derrière lui, sono stati già dietro di lui per parecchio tempo. ils ont déjà été avec lui pendant un certain temps. Ma Gesù dice, ma si vuoi venire dietro a me? Mais Jésus dit, si tu veux venir derrière moi, Perché Gesù penso li vuole far capire parce que Jésus veut les faire comprendre che essere dietro di lui que être derrière lui, non è seguirlo fisicamente, ce n'est pas le suivre physiquement, ma è seguirlo mais spiritualmente. c'est le suivre spirituellement, Perché Dio è spirito. parce que Dieu est esprit. Abbiamo visto Gesù nella carne, Nous avons vu Jésus dans l'esprit, dans la chair, ma è un Gesù spirituale mais c'est un Jésus qui est aussi che è spirituel, entrato nel servizio. qui est entré en service. Ma se qualcuno vuole venire dietro a me, Mais si quelqu'un veut venir derrière moi, disse Gesù, dit Jésus, rinneghi se stesso. qu'il renonce à lui-même. Se c'è troppo di te in te, S'il y a trop de toi en toi, non puoi seguire Gesù. tu ne peux pas suivre Jésus. Per seguire Gesù Pour suivre Jésus, ti devi azzerare. tu dois t'anéantir. Devi cominciare come la sorella testimoniando da zero, Tu dois commencer, comme la sœur a dit, à partir de zéro, dal basso. depuis le bas. E allora puoi seguirlo. Alors tu pourras le Allora suivre. Gesù può essere il tuo maestro. Alors Jésus peut être ton maître. Se tu sei pieno di io, Si tu es plein de moi, se tu sei pieno dei tuoi progetti, si tu es plein de tes se tu projets, sei pieno di quello che vuoi fare, si tu es plein de ce que tu veux faire, va bene dei tuoi progetti, ça va, tes projets, ma non puoi seguire Gesù. mais tu ne peux pas suivre Jésus. Gesù ha detto al giovane ricco, Jésus a dit aux jeunes riches, se tu vuoi venire dietro a me, si tu veux venir derrière moi, vende le tue ricchezze, il faut vendre tes richesses, distribuiscelo ai poveri distribue-les aux pauvres e poi seguimi. et ensuite suis-moi. Amen. Amen. È stato così o no? Mais ça a été ainsi ou pas? Gesù ha detto, Jésus a dit, se tu rinneghi a te stesso, si tu renonces à toi-même, allora prendi la tua croce e mi segui. alors tu prends ta croix et tu me suis. Tanti hanno scritto sulla croce, ve l'ho già detto più volte. Beaucoup ont écrit sur la croix, je vous l'ai déjà La dit, croce salva, la la croix croce sauve, assomiglia alla spada. la croix ressemble à Ai l'épée. tempi di Gesù Cristo, Au temps de Jésus, nell'impero romano, dans si l'Empire condannava a romain, morte, si ti metteva sulla croce, ti facevano crocifisso, si on te condamnait à mort, on te mettait sur une croix. ma non è quello che dice Gesù. Mais ce n'est pas ce que Jésus dit. Gesù finisce sulla croce Jésus a fini sur la croix per la qualità di vita che ha fatto, pour la qualité de vie qu'il a di fait, come ha gestito la sua vita. de comment il a géré sa E vie. Gesù dice, se tu lo vuoi seguire, Et Jésus dit, si tu veux le suivre, rinneghi a te stesso. tu dois renoncer à toi-même. Prende la tua croce, Tu dois prendre ta croix. prende dove finirai, Tu dois prendre là où tu per la finiras qualità di vita che condurrai con me. pour la qualité de vie que tu vas faire avec moi. Perché c'è un paradosso. Parce qu'il y a un paradoxe. Tutti dicono i cristiani così, i cristiani cosà, Tous disent les chrétiens ceci, les chrétiens cela. ma quando tu segui davvero Gesù, Mais pas lorsque tu suis vraiment Jésus accanto a te, à côté de attorno toi, a te, autour de toi. nasce l'invidia, Il y a l'envie qui naît. nasce la gelosia, Il y a la jalousie qui naît. perché in te cresce la potenza, Parce qu'en toi grandit la in puissance. te cresce la visione giusta, En toi grandit la in te vision cresce la juste. giustizia. En toi grandit la Se justice. andate a vedere per che motivo Gesù fu condannato da Si vous tutti, allez voir pour quelle raison Jésus a Les été capi condamné par sacerdoti. tous, par les chefs des sacrificateurs. perché aveva autorità, Parce qu'il avait autorité. perché aveva potenza, Parce qu'il avait la puissance. perché ha detto che la casa del suo padre non è una casa di mercato e di cambiamoneti, Parce qu'il a dit que la maison de son père, ce n'est pas une maison pour marchands perché et pour ha detto changeurs de che la monnaie. casa del suo padre non è un luogo dove si vende la pigione. Parce qu'il a dit la maison de son père, c'est pas un lieu où l'on vend des pigeons. In quanti luoghi, in quanti ministeri, in quante chiese adesso c'è tanto commercio, Dans combien de ministères, dans combien
de lieux, dans combien d'églises ces jours-ci, il y a beaucoup de commerce. Ma per seguire Gesù non viene a fare commercio. Mais pour suivre Jésus, tu ne viens pas faire du commerce. Per seguire Gesù devi scegliere di fare il bene. Pour choisir Jésus, tu dois choisir de faire le bien. Devi scegliere di parlare dell'amore. Tu dois choisir de parler de l'amour. Devi scegliere di amare il prossimo. Tu dois choisir d'aimer le prochain. Anche se non ti piace. Même si ça ne te plaît pas. Anche se tu lo giudichi cattivo. Même si tu le réputes méchant. Il grande giudice è Gesù che giudicherà. Le grand juge, c'est Jésus, c'est lui qui va juger. Rinneghi a te stesso. Tu dois renoncer à toi-même. Prende la tua croce. Tu dois prendre ta croix E segui Gesù. et suivre Jésus. Nell'amore, Dans l'amour, nella bontà, dans la bonté, nell'umiltà, dans l'humilité, nel servizio al prossimo. dans le service au prochain. Noi non sappiamo più servire il prossimo. Nous ne savons plus servir le prochain. Gesù è morto per noi. Jésus est mort pour nous. Ha pagato il prezzo Il a payé le prix affinché il diavolo non ci possa più tassassare, minacciare afin que le diable ne puisse plus nous menacer, nous e taxer fare di noi donne e uomini liberi. et faire de nous des hommes et des femmes libres. Non c'è più bell'amore di quello. Il n'y a pas de plus grand amour que celui-là. Ma noi quando facciamo il bene a qualcuno, Mais nous, lorsque nous faisons le bien à quelqu'un, se la persona passa solo senza salutarci, si la personne passe seulement sans nous saluer, senza inclinarci, sans che s'incliner, cosa non diciamo? qu'est-ce que nous ne disons pas? Con tutto quello che ho fatto per lui, Avec tout ce que j'ai fait pour guarda lui, come si comporta. regarde comment il se Se non comporte. c'ero io, Si je n'étais pas là, noi contiamo nous comptons il piccolo bene le petit bien materiale che matériel abbiamo fatto al prossimo. que nous avons fait à notre prochain. E Gesù Cristo è morto per noi. Et Jésus-Christ est mort pour Ha nous. detto al Signore, per quello che tu mi hai dato, Il a dit au Seigneur, pour ce que tu m'as non ne ho donné, perso uno, non perderò nessuno. je n'ai perdu aucun. Per quello che Gesù ti ha dato, Pour ce que Jésus t'a donné. perché devi contabilizzare quello che fai per loro? Pourquoi est-ce que tu dois compter ce que tu fais pour eux? Il testo di oggi Le texte d'aujourd'hui dice un verso dit che Gesù ritornerà nella sua gloria que Jésus rentrera dans sa gloire per dare a ognuno pour donner à chacun secondo il suo operato. selon ses œuvres. Se ha fatto tanto bene, S'il a fait beaucoup de bien, avrà tanto bene di risultato e di ricompensa. il aura beaucoup de bien, de récompenses, de résultats. Se ha fatto tutti i calcoli aritmetici, S'il a fait beaucoup de calculs arithmétiques, Gesù ti aiuterà a fare calcoli aritmetici e non avrà nessuna ricompensa. Jésus t'aidera et tu n'auras aucune récompense. Perché il problema nel Signore Parce que le problème dans le Seigneur, è che la fine c'est que la fin amplifica la personalità delle persone. amplifie la personnalité des personnes. Se sei uno buono, Si tu es quelqu'un de io ve bien, lo dico oggi, je vous le dis, controlla come ti comporti. il faut contrôler comment tu te comportes. Sul tempo da oggi Avec le temps, à partir d'aujourd'hui, farà sempre più bene di quello che ha fatto. tu feras toujours beaucoup plus de bien. Se tu sei uno che dentro Si tu es un qui, dedans, faceva finta faisait e semblant che la fonte dentro è cattiva, et que le fondement est mauvais, sarà ancora più cattivo, tu seras encore plus mauvais. affinché la tua faccia ci possa far vedere Afin que ta face puisse nous être révélée prima del ritorno di Gesù, avant le retour de affinché la Jésus. tua ricompensa sia già saputa e vista dagli altri. Afin que ta récompense se sache et se voie des autres. E io prego il Signore Et je prie le Seigneur che sia così, qu'il soit ainsi. che quelli buoni siano più buoni Que ceux qui sont bons soient encore plus bons e quelli cattivi più cattivi. et les méchants encore plus méchants. E se tu non vuoi che la tua cattiveria viene fuori, Et si tu ne veux pas que ta méchanceté vienne au dehors, ti deve solo convertire. tu dois simplement te Devi solo convertir. essere trasformato. Tu dois simplement être Non transformé. c'è la metà misura. Il n'y a pas de Non siamo come a demi-mesure. semaforo, Nous ne sommes pas comme au feu. dove c'è il verde, il Où il y a rosso e le il giallo. vert, le jaune, le E rouge. quando sei nel giallo non si capisce proprio dove sei. Et lorsque tu es au jaune, tu ne comprends pas vraiment là où tu te E nel trouves. Signore da adesso in poi
Et dans le Seigneur, à partir de quello che maintenant, succede è che o tu sei nel verde o tu sei nel rosso. ce qui arrive, c'est que ou tu es dans le vert, ou tu es dans le Ma rouge. ognuno sa quello che c'ha dentro. Mais chacun sait ce qu'il a Ma la dedans. mia preghiera è la mia esortazione di oggi. Mais ma prière et mon exhortation d'aujourd'hui, Che seguiamo il comandamento di Gesù. que nous puissions suivre les commandements de Jésus-Christ. Amare il prossimo tuo Aimer son prochain come te stesso. comme soi-même. Se vuoi seguire Gesù, Si tu veux suivre Jésus, è l'unica cosa che devi fare. c'est la seule chose que tu dois faire. Mi devo fermare, ma c'è qualcos'altro che ho detto già nel passato che voglio dire. Je dois m'arrêter, mais il y a déjà quelque chose que j'avais dit que je veux reprendre. Che noi sappiamo e ignoriamo. Nous savons, mais nous ignorons également. È che il Signore è giusto e fedele. C'est que le Seigneur est juste et fidèle. Dà a ognuno la sua ricompensa. Il donne à chacun sa récompense. E risponde a coloro che credono Et il répond à ceux qui croient e coloro che pregano et à ceux qui prient. e esaudisce i desideri del loro cuore. Et il exauce les désirs de leur cœur. Ha visto con il papà del piccolo epilettico. On l'a vu avec le papa du petit épileptique. Nessuno ha guarito il figlio. Personne n'avait pu guérir son Anche i fils. medici in ospedale. Même les médecins à Anche i l'hôpital. discepoli. Même les E disciples. quando Gesù è arrivato, Et lorsque Jésus est ha arrivé, detto a papà il a dit au del papa, figlio, de cet se enfant, potevi credere, si tu pouvais ma se croire, potevi credere, mais si tu pouvais croire, perché tutto è possibile parce que tout est a coloro possible che à credono. ceux qui croient. Ma tutto è stato possibile Mais tout a été nel possible caso del piccolo e della malattia. dans le cas du petit et de sa maladie. Ma voglio chiudere oggi dicendoti, Mais je voulais conclure aujourd'hui en te disant, tutto è possibile, tout est possible, anche al di fuori della malattia, même au-delà de la anche maladie, al tuo lavoro, même dans ton anche nella travail, tua famiglia, même dans ta famille, anche nel tuo business, nei tuoi affari, même dans tes nei affaires, tuoi progetti. dans tes projets. Tutto è Tout possibile est possible se tu credi. si tu crois. Tutto è possibile Tutto è possibile. se metti in pratica la parola di Dio. Mets en pratique la Tutto è parole de Dieu. possibile Tout est se possible tu servi. si tu sers. Non aspetterai la vecchiaia per vedere la ricompensa, Tu n'attendras pas la vieillesse pour voir la ma récompense. Gesù ti farà prestissimo vedere la tua ricompensa se tu lo segui. Mais Jésus te fera voir très bientôt sa Se récompense si tu le accetti di sers. rinnegare a te stesso. Si tu acceptes de renoncer à È toi-même. un paradosso, C'est un paradoxe. perché non ti occupi più delle tue cose, Parce que tu ne t'occupes plus de tes ma ti choses, occupi del vicino, mais tu t'occupes ti du occupi voisin, della famiglia. de la Ma famille. la cosa bella, La chose la qui est cosa bien, molto bella, la chose très è belle, che colui che si occupa delle tue cose c'est que celui qui s'occupe de tes choses, è Gesù Cristo, c'est Jésus. è infallibile Il est e tutti i tuoi infaillible. desideri del tuo cuore vengono compiuti. Et tous les désirs de ton cœur sont vraiment atteints. Ma tu Mais toi, sii giusto sois juste e fedele et e fidèle onesto et honnête con Gesù Cristo. avec Jésus-Christ. Che Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Amen.